A tuma lugar e prome edicion di e TIR Giants Open, anto nos ta conta riba mas cu 100 participante di tres diferente pais. El a bay tremendamente, el a cuminsa mas miho cu nos por a spera. Tabata hopi emocionante pa mi mes, cu pa wak un soño bira un realidad momento cu e prome careda a cuminsa. Tabata un sentimento hopi surreal cu e muchanan ta compitiendo den un evento cu ami a crea for di cuminsamento. Nos ta contando 10 participante internacional y mas o menos 105 mes di Aruba localmente. Tin cuatro team di Aruba ta participando, di locual e un di mas grandi participando cu 44 team, cu 44 atleta, sorry, cu ta di nos mes, di Giants, y e un di mas chikito ta di just 3, just 4 atleta, cu ta e Barracudas, cu normalmente ta haci artistic swimming, nado sincronizado, pero nan a bin test nan speed e weekend aki, cu tambe ta hopi great pa wak. Nan no ta, nan ta sigui regla, nan no ta mas streng cu nan mester ta, nan no ta mucho lento tampoco, nan ta sigui reglanan internacional den e deporte. Nos ta conta, nos tin cuater referee tambe cu a bin di afo pa nos evento specialmente, uno di El Salvador, uno di Merca y dos di Corsou pa bin yuda e evento core mas miho posibel. E reglanan ta cambia per evento, por ehempel den schoolslag cu vlinder, ora bo ke cambia di direccion, bo tin cu touch cu dos man, mientras tanto den lomba cu borstcrawl, bo mag haci un cup roll, cu e bo ta mishi cu bo pia y pusha directamente. Dus e ta depende riba e evento, pero ta algo cu tur team y tur mucha ta train pa nan sa ki regla nan tin cu sigui den ki scenario. Den cada evento lo saca e ganador di esun cu ta touch muraya den e tempo mas liher. Despues di esey tin tambe varios categorianan cu tambe tin diferente campeonnan, por ehempel, na fin di weekend, e atleta den cada categoria cu a score mas hopi punto, tambe sali cas cu un trofeo, anto nan ta gana punto door di gana nan puesto. Prome lugar lo gana cierto punto, di dos lugar ta gana cierto punto, etc. Ariba di esey tur puntonan cu e atletanan ta gana, ta score punto tambe pa nan team. Dus e na fin di weekend tambe lo tin trofeo pa teamnan di prome, di dos y di tres lugar. Mi ta kere Aruba ta ready pa algo asina, nos tin competencianan bayendo door henter aña. Ta e style di competencia aki ta algo cu ta nobo pa Aruba, na unda nos ta haciendo eliminatorionan di mainta y nos ta haciendo finalnan den atardi. Y esey ta algo un formato grandi internacional ta haci y na Aruba normalmente nos no ta haci esey pa keda cu un weekend mas cortico, pero nos a dicidi di haci un weekend mas largo pa nos por cumpli cu esaki.